Okay, nama kebuah dia patut ngaga konten ba 2026 tu? Okay. Uh, ba 2026 tu dia mesti start. Aku start ngaga konten. Mesti start lah. Laban aku nemu barang ku udah bisi, kamera ku udah bisi, mic ku udah bisi. Enti ku ngaga konten, maksudnya aku beralasankan untuk mengcoverkan aku empu malas. So nadai mayuh alasan agi lah. Nadai jadikan alasan agi equipment equipment udah cukup. Jadi munyi kurang start dulu hasil iya pelan-pelan kita akan improve ah kinya lah. Ari aku ngagai kita enti ke ngaga content pastikan guna apa yang bisi ja dulu. Guna apa yang seadanya lah. Nibuh ka meli tu ka meli nya. Sebenarnya nadai orang pukis suak kita ngaga content ba luar kitu baka aku. Walaupun aku tu the first time uh, bejaku depan kamera empai bisi eye contact. Try to uh, beranikan diri lah ngambil risiko. Walaupun sebenarnya orang nak kisah pun deka ngaga nama ba luar. Paling pun orang meda dek uh, ari jauh oh iya ngaga content iya ngaga ngaga video. Oh, paling bukan nya aja. Udah nya sida pulai ke rumah nadai pun sida kisah nama ingat ke dek sampai sida masuk mimpi sida. Kan? So taun tu aku ke improve lah. Aku ke improve, aku ke try konsisten ngaga content yang aku ulih memberikan manfaat untuk audiens aku lah. Nya lah. Diatu aku ba Taman Lasa Kenyalang ditu. Actually mayuh orang la. Cuma laban aku tadi udah baru habis.